السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في فيديو جديد. دونك هذا الفيديو الثاني ان شاء الله غادي نشوفوا لي كيستيون دو لونغ اون سكي كونسير لو تيكست ليفالواسيون. غادي نشوفوا دروس اللغة، دروس اللغة. دونك دروس اللي قريتو لو باسي سامبل، قريتو لامبارفي، قريتو لا فورمول، قريتو لو باسي سامبل ابخي ان انديكاتور دو طون، قريتو لو بورتري فالوريزون، بورتري ديفالوريزون. دونك هادشي غادي الا ماشي قريناش دابا غادي نقراوه بعد. دونك هما الاسئله اللي غادي يكونوا في ليفالويسيون، الاسئله غادي يكونوا في ليفالويسيون. بيان كومونس ان شاء الله. عندكم لي كيستيون دو لونغ، ملي كنقول كيستيون دو لونغ دروس اللغه، دروس اللغه ودروس اللغه والتواصل، كونجوغيزون، غرامير، ليكسيك، اورتوغراف، كومونيكاسيون. بيان كيستيون اون، واش غنقول هنا كيستيون او بيان كونسين، واش هذا سؤال او تعليمه؟ هذه تعليم لان عندك فعل امر. شيرش، ابحث. شيرش دون لو تيكست لي سينونيم دو، شيرش دون لو تيكست لي سينونيم دو، ابحث في النص عن مرادفات الكلمات التاليه. دونك المرادفات هما سو سون لي مو كي اون ان سونس فوازان، سو سون لي مو كي اون ان سونس فوازان، كلمات عندها معنى متقارب. الا عطيتك ان نو تعطيني ان نو، عطيتك ان فيرب تعطيني ان فيرب، عطيتك ان ادجيكتيف تعطيني ان ادجيكتيف. هذيك تسمى لا كلاس غراماتيكال. نعطيك مثال، لو فيرب بارتير المعرف ديالو الي، دونك فيرب، فيرب سينونيم دو مو غارسون، ان غامان، ان غارسون، ان غامان. دابا نعطيك مثال ادجيكتيف سينونيم دو مو شيتيف، نحيف، شيتيف. شنو تقول ليا؟ مانس، ماغر، مانس، ماك. بيان دونك شيرش دون لو تيكست لي سينونيم دو مرادفات الكلمه التاليه. جادي او بيان جاديس، في قديم الزمان، غروب بيان مجموعه، غروب. جاديس هذا ادفيرب دو طون، ظرف زمان، غروب هذا سي ان نو مجموعه، يعني غتجبد لي ان ادفيرب دو طون اي ان نو، ان نو. دوزيام كيستيون، باش نبقاو نعاودو شيرش، شيرش نبدلوها، ابحث، repère، trouve، relève. Trouve dans le texte les antonymes de، trouve dans le texte les antonymes de. Et bref, il y a un addad، addad nefché، non، non. Verbe، verbe، adjectif، adjectif. Le verbe quitta، le verbe quitta، le verbe، pardon، l'adjectif petite، l'adjectif petite. Bien. 3. Repère، et j'ai fait le nom. Repère dans le texte un indicateur annonçant، repère dans le texte un indicateur، un mouachir، ce mouachir zamani، mouachir makani، makangoul، il était une fois، un jour، un soir، ce sont des indicateurs de temps. Makangoul، à la maison، à, un, à gauche de، à droite de، donc ce mouachir makani، indicateur de lieu. Les indicateurs de temps في الكونتر معروفين، واحدة كيبدا بها الكونت، واحدة كتانونسي المشكل ديال الشونجمون. انديكاتور دو طون كي انونس ان لو ديبي دو كونت، بداية الحكاية، لو ديبي دو كونت. دو لو شونجمون، تغيير كيتسمى لو شونجمون، كيتسمى لو بروبليم، كيتسمى لا ترانسفورماسيون، التحول او الحدث غير المنتظر، سا سابيل ليفينمون اناتوند، ليفينمون انا اناتوند. بيان دوطخ كيستيون consigne، ibhat fi nass، relève du texte، ibhat fi nass، deux verbes au passé simple، deux verbes au passé simple، fi'lain musarrafin fi al-madi al-basit، le passé simple، le passé simple et l'imparfait huma des temps de narration، azmina sard. L'imparfait kanstamlo fi le début، kanstamlo fi le décor، kanstamlo fi deuxième plan bien second plan، hadou kitsmo les actions secondaires، amma le passé simple huwa al-muhim. Passé simple، c'est le temps qui fait avancer l'action، voilà qui fait le qissat pchi l'gdam avance. Cherche deux verbes à l'imparfait، cherche deux verbes à l'imparfait. Donc les valeurs de l'imparfait huma tlata، kayn imparfait wasfi descriptif، imparfait tikrar répétitif، يمكن يكون imparfait duratif، des mots واحد l'action كطول في الماضي. عطو مثال وصفي،
Il était jeune, كان شابا, هذا l'imparfait descriptif. Chaque matin, il sortait au jardin, هذا l'imparfait répétitif, هذا في الماضي. Il habitait à Agadir depuis 15 ans. ساكن في أكادير 15 عام هذه. C'est l'imparfait duratif. ديمومة, التكرار, الوصف. Descriptif, répétitif, duratif. Répétitif, duratif. سؤال خمسة. Emploie le verbe être ou avoir à l'imparfait. En gauche, emploi. Là, on dit le conjugue. Là, il y a une petite faute. Sarref. Conjugue le verbe être ou avoir à l'imparfait. On va terminer. Donc, être, avoir, à l'imparfait. Donc, première phrase. Elle, être très chétive. كانت ضعيفة جدا نحيفة. وقدامه غتكتب ليا واش وصفي واش تكراري واش ديمومة نو ال اتر تري شيتيف واش كنديروا في هذه الجمله واش كنوصفوا ولا كنتكلموا واحد العمليه كتكرر واحد العاده او كنتكلموا واحد لاكسيون طويله في الزمن اكسيون طويله في الزمن ثانيا شاك ماتا كل صباح il avoir des courses à faire يعني كل صباح كيمشي يتقدى يعني كيدير فير لي كورس ماشي الجري ويمنى تقضيا فير دو شوبين فير دو شوبين بيان دونك كونسين سويفونت كومبليت لو طابلو سويفون املا او اتمم الجدول التالي دونك عندكم هذا الجدول فيه خانتين بوزافي دو كولون كولون ان كولون دو وصف ايجابي ديسكريبسيون فالوريزونت فالوريزي كتعطي قيمه لشي واحد كتقول مثلا هذا السيد ظريف دونك ظريف هذا بورتري فالوريزون العكس ديالو هذا السيد كذاب هذا بورتري دي فالوريزون فالوريزي كتعطي قيمه دي فالوريزي كطيح من القيمه ديالو دونك سي عندك مبتسم سوريون عندك تاسيتورن سكوتي مونتور كذاب افخو مخيف افيزي ذكي باريسو كسول paresseux, casse-cou. Bien, je fais aux questions. Continuez. Mais le verbe attaquer au temps qui convient. Sarref, elle fait le hajama, fait le zaman, elle monasib. Avant de le sarrefo, on dit une phrase qui est bien liée. Ou on dit le passé simple ou on dit l'imparfait. Le pêcheur préparait sa canne. Canne le sayad ou yujahizu qasabatahu. C'est un l'imparfait, طويل في الزمن. يحضر. فجأة soudain un grand requin قرش soudain un grand requin le verbe attaquer soudain ديما اش كيتباعها كيتباعها لو باسي سامبل كيتباعها لو باسي سامبل شوفوا اخر سؤال قال لك من بين الاقتراحات التاليه parmi les propositions suivantes souligne سطر على الاقتراح الذي هو حكمه الذي يعبر عن حكمه une leçon une morale حكمة هو مثل كنقول مثلا بالعربية مع من شتك شبهتك اللي بغى يوصل الاهداف ديالو خاصو يسهر الليالي اللي مرضى على نصها نص على مرضى على خبزة يرضى على نصها نقول ما حد تقاقي وهي تزيد في البيض اللي ما قدو فيل ما قدو فيل زادوه فيل هذو كتسموا دي بروفيرب احكام مغربية امثال حكم امثال مغربية cet élève travaille bien هذا التلميذ يعمل جيدا واش انا عندي شي عبره عندي شي حكمه on a besoin d'argent pour vivre نحتاج الى المال للعيش هنا كي se fait brebis le loup le mange اللي دار راسو نعجه ياكل الذئب اللي دار راسو نعجه ياكل الذئب اللي كيدير راسو اللي دار راسو في النخاله ينقبوه الدجاج اللي كيدير راسو ظريف كيجيبها فراسو Donc, quand on est trop bon, on est trop con. Quand on a griffin bzaf, quand on a griffin bzaf. D'abord, on va répondre aux consignes et aux questions. Maintenant, on va chercher, Morad Ifat, les synonymes de jadi, puis qadim zaman et groupe. Donc, il y avait une fois dans une ville de Perse. Il y avait une fois. Il y a, kan y a makan. في قديم الزمان في الماضي البعيد دونك il y avait une fois هي المرادف ديال جادي جادي بيان دونك هنا نشوفوا
Un jour, Alibaba achevait de couper, oui, d'un cavalier s'avançait. Donc, une troupe de cavaliers, majmouat forsan. Donc, troupe, il y a groupe. Il y avait une fois, il y a jadis, quand il y avait qu'un, il était une fois. Donc, tu vois, chi. Donc, tu vois, la jouiba. Donc, jadis, ou bien jadis, il y avait une fois. Il y avait une fois. Kenzido, elle était une fois, bien qu'elle y ait ma bien autre fois. Groupe, moi, je vais dire le roi, troupe. C'est une troupe, mais je moins. Troupe. Donc, deuxième, cherche dans le texte hein, les antonymes de quitter et petite, quitter, c'est un verbe, petite, c'est un adjectif. On va chercher dans le texte. Donc, d'odiel quitta, roi resta. Hajara, baqiya. Taraka, baqiya. Resta, petite. D'odiel ha, immense. Dakhm, kabir. Donc, quitta. Resta, hein? Resta, petite. Immense, hein? Petite, immense. Cherche, donc, repère dans le texte un indicateur annonçant le début du compte. Le début du compte, quoi? Il y avait une fois. Il y avait une fois. Un mot qui indique le changement. Un mot qui indique le changement, il y a un jour. Donc, le petit un jour, un soir, un matin, il y a un changement. Il y a un changement. Cherche dans le texte deux verbes au passé simple. Verbe au passé. Allez, je vois les verbes. Il y avait une fois. Imparfait. Pers, nommé, était. Imparfait. Était. Imparfait. Allez. Imparfait. Ramener. Imparfait. Constituer. Imparfait. Je vais te faire le bidet. Tous les verbes sont à l'imparfait. Achevé, imparfait. Distinga, pas si simple. Distinga, premier groupe. S'avancer, imparfait. Été, imparfait. Abandonna, pas si simple. Monta, pas si simple. Se dirigea, pas si simple. Pas si simple. S'était réfugié, c'est le plus qu'au parfait. Prononça, pas si simple. S'ouvrit, pas si simple. Entra, pas si simple. Se referma, pas si simple. Passé, simple. Donc, conjugue les verbes être ou avoir à l'imparfait. Ou d'amar atksibliya. Ou imparfait, wasfi, ou tikrari, ou demouma. Donc, elle, le verbe être, tréchitive. Chanktbou. Elle était. Elle était. Ok. Elle était, كانت, كانت نحيفة, هذا الوصف الجسدي. C'est la description physique. C'est l'imparfait descriptif. L'imparfait descriptif. C'est l'imparfait descriptif. Deuxième. Chaque matin, il avoir des courses à faire. يومياً كيمشي تقدا. يومي. Donc, chaque matin, كل يوم. Donc, le verbe avoir à l'imparfait. Il avait, il avait. Je mets un parfait là. Je vois ceci. Tikrari ou action twila. Donc on a tikrari, l'aide de dialogue. Tikrari, donc répétitif. Un parfait répétitif. Ou bien kitima itératif. Ou kitima de l'aide. L'imparfait da. L'imparfait d'habitude. Donc tikrari, répétitif. Itératif, tikrari, habitude. L'aide. Complète le tableau suivant. Complète le tableau suivant. Sourions. Obtessim. Ouchada wasf hassan. Wasf seye. Kholok hassan. Kholok seye. Donc sourions. Donc sourions. Taciturne. Scouti. Je vois que tu es un peu plus de temps. Je vais te faire un peu plus de temps.
يسكت بزاف، العكس يتكلم شوية ويسكت بزاف، يتكلم شوية ويسمع بزاف. تاسيتورن، تاسيتورن، سكوتي، سيلونسيو، سيلونسيو، مونتور، كذاب. نكتبو هنا خلق دميم، خلق غير حسن. افخو، مرعب. كتقول لوغ، الغول هو الي افخو، مرعب، خلق غير حسن. هذا وصف جسدي، افخو. عندك افيزي، ذكي جدا، نقول حاضر راسو، فايق. دونك سي ان بورتري فالوريزون. باريسو، كسول، ما كيخدمش، باقي على الناس. كنقولوا فرونسي فينيون، فنيان، يمكن نقولوا فين، فينيون، كيدير والو، فنيان. باريسو، باري، باريسو، باريسو. واش قالك هنا؟ كونجوغ لو فيرب اتاكي في الزمن المناسب. هنا عندك سودان، هاد سودان كتفرض عليا ندير لو فيرب او باسي سامبل. سا سابيل اون اكسيون مفاجئه، اكسيون سودان باكسيون بريف، اكسيون صغيره قطعت لينا واحد العمليه طويله كتسمى سكون بلون. المهم نديروه الا عندك سودان ان جو ان ماتان، خاصك تصرف الفيرب او باسي سامبل. واش غنكتبو؟ ضروري من اتاكا، غادي نشوفو الباسي سامبل، وفاغ لا تيرمينيزون دو باسي سامبل. فين بين هاد الاقتراحات، فين هو الدرس او حكمه او مقوله او عبره؟ وهي هادي، اللي كيدير راسو نعجة ياكلوه دياب، اللي كيخاف ياكلوه دياب، اللي كيدير راسو دمدومه يلعبو به غران يضحكو عليه غران. دونك كي سو في بروبي لو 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 مونج، يعني الانسان خاصو يكون حاضر راسو، حاضر راسو ما يخافش، مي خاف. دونك سي كوا سي هذه لا لوسون بيان لا مورال او بيان لا مورال بيان لوسون بيان لا ساجيس لا ساجيس. دونك الى اللقاء في الفيديو الجاي ان شاء الله، غنشوفو كومون ايكريغ لو ديبي دان كونت، كومون تيكريغ لو ديبي دان